Lafason ki later i ganny servi dan bann zil elwanye i merit dan en fason planifye e soutenab, zis parey dan bann zil pros. Gouvernman Sesel, an kolaborasyon avek Fon Global pour Lanvironnman, GEF, atraver UNDP, in konmans en proze pour devlop en plan lo lafason later i ganny servi pour sak zil elwanye. Sa pou ganny propoze avek piblik pour zot komanter e kontribisyon avan finalize. Sa bann plan i fer provizyon pour devlopman lenfrastriktir, osi byen ki bann zonn proteze lo sa bann zil e dan lanmer ki antour zot. Sa, avek bi promouvwar konservasyon e asire ki sa bann biodiversite i ganny servi dan en fason soutenab. Tousala i baze lo pli gran legzersis pour planifye zestyon soutenab lekosistenm ek bann aktivite asosye avek zot konservasyon. Bann plan litilizasyon later, oubyen sa ki nou apel land use plan, i ganny fer atraver en process, oubyen en prose. Sa i vedir premye baz, se kolekte lenformasyon lo teren. La bann teknisyen, ki form par en komite en pe pli gro, i kolekte tou lenformasyon posib lo kwa ki pe deza arive lo sa bann zil, tou le kat sa bann zil. Zot vizit sa bann zil, zot regard en pti pe topografi, zot regard en pti pe biodiversite sa bann zil, e apre zot interview bann dimoun, administrater, bann dimoun ki interakte zil, bann travayer, ek bann lezot dimoun ki servi zil. E avek sa bann lenformasyon, zot fer sa ki nou apel en map preliminer. Sa map preliminer ki la in pare pour nou fer piblik diskit lo la e enspekte. Sa legzersis in konplete pour group Alphonse ek Saint François, Poivre, Desroches ek Farquhar, bann zil ki administre par Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC. IDC i en konpannyen parastatal ki apartyen 100% a gouvernman Sesel. An dot mo, i apartyen a pep Seselwa. E i en konpannyen ki'n ganny kree avek bi pour manage, zer bann zil elwanye nou pei e osi Silhouette ki tonm dan group zil, zil pros. Nou misyon i pour asire ki annan devlopman sosyo-ekonomik nou bann zil, e tou an prenan kont, met an lavans proteksyon nou lanvironnman. So, IDC depi son legzistans, prensipalman in fer kantite atraver proteksyon lanvironnman. Se pour sa rezon se ki ou war sa bann propozisyon, bann land use plan ki devan piblik la ozordi pour konsiltasyon, in deza kantite met kare later towards proteksyon nou lanvironnman. Bann zil elwanye i en bibliotek biodiversite, lanvironnman teres as well ki marin, e a lavenir pour en pwen referans pour bann reserser anver kontinyasyon limanite. Nou osi, enn nou aktivite prensipal lo zil, se bann high yield, low impact tourism. E sa se bann tourism haut de gamme ki anmenn bokou reveni pour Sesel, me an kozan mwens lenpak lo nou lanvironnman. Sa i asire ki bann spin-offs ki sorti kot sa bann aktivite, laktivite, i kapab ed IDC ek son bann partener pour li kontinyen zer e manage bann lezot aktivite non profitab, tel parey resers, proteksyon lanvironnman, ki neseser pour nou kapab fulfill nou misyon. Nou osi konstate IDC ki nou bezwen en levantay aktivite ekonomik. Se pour sa rezon se ki sa bann plan i fer provizyon pour nou kapab fer bann lezot aktivite tel ki lagrikiltir, akwakiltir, zesyon plantasyon koko, pour asire ki dan lavenir nou annan nou en diversite dan nou reset ekonomik pour nou bann zil. Ozordi nou vwar plan pour atol Farquhar. Farquhar i atol pli dan sid dan larsipel Sesel. I sitiye 724 kilomet sidwas avek Mahé. Sa atol i konpri 10 zil, Ile du Nord, Ile du Sud, trwa pli pti zil dan milye apele bann zil Manahas. Zil Gouelet i trouve dan parti sid atol, e lo son parti ekstrenm was i annan kat zil: Ile Déposée, Ile du Lapin, Ile du Milieu, epi Banc du Sable. Ile du Nord i zil prensipal ki abrit bann servis, lenfrastriktir ek biro IDC. I tre enportan note ki Farquhar i trouve dan zonn siklonik e ki istorikman in ganny afekte par bann gro tanpet. Resaman, par siklonn Bondo an 2006 ek Fantala an 2016. Farquhar i preski dir 78% lafore. Sa nouvo plan pe esansyelman fer provizyon pour plis lespas dan sa landrwa kot laplipar aktivite ekonomik i trouve dan sa atol. Prenan an kont vizyon IDC pour Farquhar. Avek plis aktivite ekonomik, par egzanp, pou annan nesesite pour plis akomodasyon pour bann travayer dan diferan sekter. Se pour sa rezon ki annan provizyon pour plis lespas pour bann landrwa rezidansyel. Farquhar i en group zil vreman inik, e sa plan litilizasyon later in pran kont ki sa zil i annan en kantite latraksyon. Sa i kapab ganny servi pour fer promosyon sa group zil konman en destinasyon touristik. An relasyon avek vizyon pour IDC pour Farquhar, i annan en lot sit ki'n ganny idantifye konman potansyel pour fer devlopman touristik. E sa i ganny idantifye dan landrwa Grand Anse. Dapre bann resers e lenformasyon ki nou'n gannyen avek bann Vegetation Management Plan, e osi tou bann konsiltasyon ki nou'n fer avek bann travayer ICS, sa landrwa i pou ideal akoz i pou kree mwens lenpak advers lo biodiversite. E osi tou i kree osi en loportinite pour sa landrwa ganny loportinite pour sa landrwa kapab fer bann proze reabilitasyon vezetasyon natif. Farquhar i deza annan bann lenfrastriktir ki siport bann litilite parey elektrisite, delo potab, eksetera. Tousala i baze Ile du Nord. Sa plan pe fer provizyon pour kapab retabli bann lenfrastriktir ki'n ganny afekte avek sa siklonn, e osi pour ogmant kapasite dan levantyalite ki dan lefitir i annan bann lezot devlopman ki arive lo zil. Lo kote semen, bokou bann semen in ganny afekte avek sa siklonn, bann pye dibwa ki'n tonbe, ki'n blok semen, e i annan bokou travay pe ganny fer pour retabli sa bann semen. E osi, i annan bann travay la ki pe ganny fer ki pou refer bann alignment semen dan en fason ki en pe pli soutenab. Par egzanp, lo kote akomodasyon, bann landrwa rezidansyel, kot semen pas en pe pre avek bann building, semen pe ganny realign pour pas en pe lwen avek landrwa kot staff pe reste, pour kapab limit en pe lenterferans ant semen avek landrwa kot dimoun pe reste. E osi, bann lenfrastriktir ki pe ganny mete, pe ganny mete dan en fason ki i fasil pour reakte si i annan en lot levennman siklonn lo zil, sa bann lenfrastriktir i ava petet fasil pour kapab ganny retabli. Lo kote runway, runway lo zil an se moman i osi pe ganny afekte avek lerozyon. Dan sa plan, i annan provizyon pour kapab realign sa runway en pti pe, pour li kapab ganny sa longer ki neseser pour kapab permet bann avyon apoze san okenn difikilte. Apepre 6.4 ektar later lo Ile du Nord in ganny idantifye pour prodiksyon agrikol. Serten landrwa in osi ganny swazir pour reabilitasyon anliny avek plan zestyon vezetasyon pour Farquhar. Farquhar i enn bann pli gran zil ki nou annan. E i enportan toulede kote osi, ater, teres, e osi lo kote marin osi, an term son biodiversite. Parey zot konnen, ti annan en pe lannen pase, Farquhar ti ganny tape avek siklonn e ti annan bokou destriksyon ki ti arive, sirtou son kote ater, kot tou bann vezetasyon ti more or less ganny kraze. Me dousman, dousman la, IDC pe refer en progranm reabilitasyon pour replante. Me kanmenm sa in arive, in toultan annan en rises lo kote teres, an prensip plis lo kote bann lespes zwazo. In toultan en zil ki'n annan en kantite bann koloni zwazo. Par egzanp, sa zwazo ki nou apel bann boobies la, i annan enn bann pli gran koloni ki nou annan dan bann zil elwanye. E osi i annan en pti zil, apel li Ile Golette. E li, Golette, li, i anmenn enn bann pli gran popilasyon sooty tern, sou lespes zwazo ki nou dir nou ganny 19 zwazo la. E son lavi marin osi, i enn ki tre ris, sirtou son lagon, andan Farquhar li menm, kot i annan en kantite lespes, diversite pwason, tou groser, tou kalite. E move minister, gouvernman an zeneral, se pour donn serten status proteksyon serten sa bann lokasyon Farquhar. Par egzanp, Ile Golette, nou annan lide donn li en status proteksyon pour son gran popilasyon zwazo ki annan. E osi lagon Farquhar li menm, sa lannen nou pou annan bann travay ki pou ganny fer pour dezign li konman en landrwa proteze, be selman i pou en kategori ki pou allow serten eksplwatasyon. Parey nou konnen, bann dimoun ki reste Farquhar, i bezwen kontinyen konsonm pwason. So, i pou allow zot fer serten aktivite. Farquhar i tre, tre enportan pour nou, lo kote biodiversite, pour son grander li menm, e pour son rises an relasyon avek tou bann lespes ki servi sa bout ater, parey mon dir, bann zwazo migratwar, me osi bann lespes marin ki frekant dan sa lagon, me osi an deor lagon an zeneral. Tou land use plan i ganny pas dan en seri konsiltasyon piblik. Nou montre zot model e plan ki pe ganny propoze pour bann dimoun kapab komant lo la e fer sizesyon e menm amannman. Nou pou met sa available kot minister isi pour bann dimoun kapab vin enspekte pour en peryod letan. Nou ava deside si pour en mwan oubyen 2 mwan, depan lo demann piblik. Parey pour lezot zil, sa plan i valid pour 10 an. Apre sa, i kapab ganny modifye tou le 5 an si neseser.